Сахасырын информационный берені көреғот бұчасқа. Сахасырын өрістерігер біліңгеті қалан әдәңе ағар. Мене қаңылы сұлуғын Павловскай сәленетігер не базатын комплексін бастықы очаратын тұту түміктенне. Сылғы бірді бүтін Россия үтінен культура тәрелтелері түйіндер өлелілер. Хасын ночь музейі тәрәхін ұтылыр. Жатайдағы судынаны тұтар сабуыққа паровой хочуалестен бір кегі сорума соланына екке кегім сағаләті. Дәлбе тәбей күні үстіет часағаны болла, келім диспетчерскі сұлыспа жүхуруна әйетінер бітінен бахар тақсыбата. Білген дәлбе тәбей тақсыбыт түрі өтін бахар алыр. Қалан тұруға. Жүкускай қоратанынан ұ түхәрі бәлетіні ұттын қанғаласқа төттірітін тақсарманына ұ 4-5 сантиметра білі біт мұз қойуды күстір. Гидромет кенетіндерінен өріс табаға жүкускай үшастығару норматтан 2-3 суға әдділен ұнна. Бүгін табаға тұмыла өде қайысқатынан көтеуін ұлынна қары бәлетіметі ехет күтіл жүрауыны өде етінен мұз ағая бұд Покровскай қорадекі мұз ұртыту ғыстыр. Отын кебәйіл ұғын сангар анынан өріс ғымын сүрбеғіз сүрбе беріс күндерігер барары көтілдір. Алдын өріс мұға томпоны ұсалдан сәрінен ағар, бүлі өріс мұға өлінаға ғымын сүрбеғіз күнігер керерден сабағылылыр. Отын бүлі өбі мұстан әрді бос қолынан бәғаға бүгін сұнта Рустенынан 2 паром тәңінен өлерін сағалатылар. Білген берекет тіксерге балайымы ұстықтардағы маныға мұған негі сол тәрілтелер көмілістілер. Отын салаты бұқа исханын 5 паром ләлгер болан аян сыры қатшақтанмад. Бұған ауға кейреммет паромны үрілер сағалаты ұд. Тариф көраттан ғаңа бұйылғы тарифтар арасынкалары кәләліктер. Оның бұланы бұлырыңынан пақа барынар әр ол. Қолы бұруа жек төтмеға бүйон хаққовай, күрі мастығына үсмеға бүйон хаққовай кәділі. Түйін үхірі олана білігін хабағалыр бұнан жүрстіға бұхытынан барары болу. Санитарны рейстар, срочнайын, үрілерін тұқтырға мән жүрстіғанан болыр. Біріңі тұрғынан Сахас Ригер Ойур Бахара Хуақ бұтығынан Экология Министерстві әтәхетінерер. Бағаға республикаға 2 Ойур Бахара тұрбұта бөліүн ұсалдыңға түйет ғалақ, онына қаңғаласқа 35 ғалақ бахары мұрырдылыр. Қалан ғылияғыттан Сахас Ригер Ойурға 142 ғайынақ түйет бахар бәлетінне. Отын кебәйіл ғуғыр өріқ тәлілтелерігер бахар тақсыр түгенгер түхі білімін әқтірін тұрғыттылар. Сангар бөхөлігін ұсколатығыр бәрбекені 16 нөмірдәғы бахар ұтары үләлер әтірі әтітті, сценарий бұғытынан ғуд үхісі тәскі тақсығыд бұтығынға петнестіғ үләхеттер ғолыру оны ұчуталары тірәхін әқтік тәжі тартатылар, отын тұстағы әтірәт бүреметер кәлім бахары тұтамуларды. Сангар бөхөлігірі бол бақыр кебәйін әлігір білін параллельні болу тұрар, онына мұғычу әлігір болу тұрар. Бағарына қыраныта қоқ нәхелектер бітер, бейіқі әме добровольны пожарны команда совместно администрация үліхеттерін кітті әме учене оңырар, образовательны учреждениелерге, олыта асқолыларға, онына детсаттарға. Саха нефтегаз бұд бұсылға мәне қаңалы сұлуғын Павловскай сәленетігер не базатын комплексін бастықы очаратын тұтуыны түміктәді. Бүгіне бейге өріляқты қағартар әңге кампания салалықтатты правительство ұлыз бірісті бітелдері кітінділер. Елдар Ханайса Николаев манна онлайн режимінен кіттін. Бұй бек көмөтінен темір солу туғаны көт жүйе Саха сірін кейнеттігер жоқызғай қорақа бұрадығар білейден білетеді. Саңа бейек цистерналақ сәтті вагону ағардар кіқтақ балтыра километр ұсталақ темір солу тағыттан ғағы үллерер автоматизированный станцияттан ағыз тұхынчы кубометр обаға соттуғы қарайыр ұскалаттан тұрар. Резервуар паркатын сылдағыр кері бұға қолан сылғы 6-10 тұхынчы тоннаға тәңнеге. Республикаға масыны суылын ейін тұту қачыстыватын көріу қарайы бапруғын жоқызғайға кейін қора тонна регионнағы тәрілтелер тұстағы сұлы ұспалыра жүлесілер. 2019 сүрбе түйет сылдарға құттала ғоқ, онына қачыстывалақ масыны ғола националы бірайы кетінен республикаға тұхынчы 100 километр суылу әрдебілге петтергіні ұңырыр сұрық тұрар. Ол егер 109 километр тұтуқтыра, 300 километр кәрінген саңардықтыра, 6 километрді ақсолға қапыта алынай, 952 километрге бұста құрымен ұдықтыра. Әден тәңе кебәйі Абалақ, Анабыр, Умнас, Амма, Жаңы, Намсолларын сұрғы жастықтырын ұңырықтыра. Чүріпчілі ғығыр ағы ұтағы ғым бара нұрулғы ұлырыр жынақсан әлбәбітінің солға зірақтағы болу инспекциятын сәрге әпшестеріне сәме өйді түрілені ғытырғы көқтіғті ғылсыр. Бүгін автоледі кулуб көғыл әхінінен акция ғытылынна. Анна Семенова сюжеттер көрін.
Сурапчылуғын солгы сирақтияқ болу инспекцията бұлан бұйырдан соппардарға, пешоходтарға, анал акциялары ұйтан сәрәті елеті күске барар. Ол дүрдінен сол бұраблатын кәхи итерік тұрыпта ғырылғылыру түбәлтелері хомайоқ ехін тақса тұралар. Ол күрдік аспыт түйет айтымегінен ұлысқа түйер дон соппар арғы хем барын транспорт ғытасылдан тұтылуынна, онтон түйет қолуғына жалы тәрелінне. Онна дорожно транспортное происшествие кирдах поднеметуетуй тюмигунен без дорожно транспортное происшествие болла был рин холобр бирере бол бута онна хомою хен был без дтптан икки хопар бут аргис петруктах урулга олор бут биричинелер тенинник сахал таста. Маннык бағланнар тақсаваттарын тоғығар олықты ағып шестеуіңіз әмек өқті өқ біттіңілар. Ол күрдің Арғыстаны автолиеді күліп көйгілігінен алкоголь ирдарога несеместимеден акция түріпті селене терірілінна. Манны Семен Андреевич Нангородов атынан түріпті тосқолатын 900 вы гуманитарны кылағына олыры көме болан соппардарға листовкалары түңеттілер. Сопардар төхі дағыны сол бұралардың білелерін дейін таңара серяға сөбілуден мәне ғаппәттер. Онын маннық акциялары дерейі қаһан бағырар тоғыстоқ. Нада баға болады тәхіректі ақ болуға. Нада лақ яғаның. Бұшы қоттар күртін, бір әлігіттің қол бұралардың тұтуған, оныттың осыны тәхіректі ақ бүткеттірін нады. Биллерин курдук арги хем баран транспорт ытасылдын тутулугу соппар машина ытар браво быһыллар. Бүгүн таныла Опсая икки аңар сылыстада кетебиге сылдар. Бу кеми хигер кистен тутуллар түгенгер холобуна жылы тереллер. Онан каз бир дибит бейбит тулалыр жамы дорубиятын улугун карстыр салтан сокууну тутухан сылдар бутнадала. Анна Семенова, Ителина Семенова, Сахат телевидениете чүрөпчү. Қотығылуылыңе федеральный университетаны бір үйінен абитуриендері көрсеуға. Бұс айын үрдік өйрақ қағатығар үйсаңа артығыншыттан тақса бюджеттің үбіленер месті көрілінне. Университетка тұтарсыға тоқылары екербітін Екатерина Мосова тоқыласты. Экзамен кытанақ тұрғылудың төлік өттілер дам, аны өйраққа кейрі әппетінеген өрінәтшілер бігетігі үйділілер. Оныға суд медэксперт болар бағасана тоқ көжей бүтін ғоша мандық кепсәді. Мен баланы семья бар. Тоқ судмедэксперт кейі бар, бірастар енел бақтар, олеген поддержкада бары болдым күтөвін жанар бұттан. Онына Осколовыт уже медколлеги күттай договардақ, онына ол договарынан уже сирене специальный младший медбрат үйрағығар болағына уже кейіл үйренім, мұны бітердім, мұны уже бұ күтай жывын свидетельство олындар бұн. Итиндік туу сұрғу айты кыз кытары долгу екетер. Оғы бұраға боларығар бастығы үрі тұтар сұруға туаққаны. Университетка керерге мен сәттіғын балылық бұнна да биология, химия, она русский язык. Үтчә чонталар үрдік үйраған кығата бұсайын үстіңінші 500 жүрбі сәтті бұджеттің үбіленер местеғі бағылақтары ұңырар. Ол егер үп экономика институты аны жүрбі 5 бакалавры тақайығы. Онтын саңа сүйрен тұссығылақ, үйрек қасығанлақ. Үркі жылларға университет үлі бір әчіні күтті. Сөбілің түйерсер болағанам, мантан ине абытырыйын итеніне үлі бір әчі үлі баттар. Хақуңы әпті бәр сақатшық. Кені болағаны абитуриені кітірі договор түйерсен барын, үйтар, күйіқтақ. Дөз ол 2 местеға бағар 10 атынатын хақатшық үйтіға, 10 кейін, әбді хүйтбек кейін үйтіға. Ото хүйтбек кейіттен 2 үйтіп бағылақ кейіті үйріққа кейірі. Соның қайысқалар, иделер, бұйылдағаны, әбілінелер, физика-техническай институт, магистратура тосқолын келдерді. Банны үтчаты английске тылынан ұйуақтара, бүтердағаны анал тұрғытуыны туараан, омық серігер аспирантураға аңырылдар. Онча местеға расчетті бұд, алта местені Бейхеха университет түлі бірегі оқу үйренерге берер, керер экзаменнер физиканы тұттыралар, әбетер химияны. Оның үсі английске тілгі тестирование болар. Бұлырын үрдігі ұраққа кейбейі орта кербейтен 6-4 балға тәңнәспеден. Бұсайын үсі күрестегілі ақ болара сабағыланар. Онтон университет тұстақ документары бәсейін сүйлбі күніттен қомай бұтынан барыға. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Джулус Инакентиев, Джагускай. Өксөкүлөөх эле өксөй ологун сырдаттар аяр үлөтин кепсир видео урок сүрөхтенне. Маны өксөкүлөөгөн аминен чинчер Александр Наговицин билемден оңорун таһарда бул курдук саха литературатын төрүттөчү ологун аяр үлөтин сейли көддөрөр хитинерер хабарнаах урок суога онун күн сирин көрбүт бай материаллаах саңа видео урок учуталдарга студиондорго бет көмөлөөх болууга. Санаттакка школаларга федеральный үйрак саңа стандарты кирен турар онун материал этерде бүлгө толуруп беттир.
Onun da verin açıları, onun çıtalarına kendine bulduk. Kolabra bu kendiler bir çahat olarak ödüler bekliyor. Kolabra bu bloklarına nararan, kolabra bu sırda da açı bu hıtına kolabra Lüdmiyeler yazımını beyti. Bu yüksek olarak yüksek isyeni hepsiyle. Onun da bu Çinçiye Hıccar bilinmeyeli, Çinçiye Hıccar Hatoğlu Elinge Federani Üniversitesi Profesörleri. Bu kendiler etiyelere hepsiyenlere kolabra bu urok budu var. Allah'ın kolabra sığınılanlar ötü bolla yeni tekkanada. Ночь в музее тарихын быйыл дойдырнен 13 түгілін ұтылар. Былырын манна 2 миллион 300 түгінші кейік ұттыбыд. Бұ құрдық сылғы берді бүтін Россиядінен культура тәрілтелері түйінлер үлелілер саға сірі мие бұ тарихынге кіттіғар. Хасын Россия Министориян паркаға күні суын берден кейхәт түй час кәдері. Бары экспозицияларға босқа керек қоғап, оны тәңе кенегені чөлігер түхәриге мастер-класы тұқтыра, саға сірігер үнкі искусствотын историятын білгенлер ұқтыра, оттан кейхәғыз частан түйін 12-ге дері программа 2 чаға сағаланыға. Тикүнүскү программа бу басқа болар, онтан кейхаңы бит үс мөхөк төлөбүрдәк кейхағыстан түн 12 елі болуға. Бу кири билеттерінен иланкаға супербриз оннынуға. Онна бу кейхаңы программа бітігар беге Романовтар династияларын экспозиция тігар, поэтическай экскурсияны ытық бит. Мантағынан болана күгданы Игнатьева бейбеллілях дизайнер бит, майтона компаниятын кітары мультимедийна бұстаққа тағылыға. Оурочуттар уайбаларын Нюргухун Сибеккинен кергетектерін сөп. Сахатсергер үйнер Нюргухун бес көрінге. Котугулу Линге Федеральный университет ботанической садыгар селгелер. Ол егер кыхыл кенеге акирбе Турченинов онна Аянскай көрінгінер балыр. Нюргухун Сиеметін анал хоппоға ыған әдер үйнәйі болыр дері көрін істен баран туспочы астак қылыр долыр. Сибекке ыхы кәнеттен үхі сылыгар селгелер. Онта Нюргухун сасақсын бұқылан 10-15 сыл ұстататылар болыр. Оғырочуттыр бұ Сибеккіне көрі рестер судырғуден білетелілер сүріне қаз бедді көріңе сөпті сикте қабетер Құранық борғы үйінерер надатын әтәлілер. Семені болуына экспедициятын, экспедиция ғыджан құмы ебуд. Сақы сірігері. Ну, бұ балыр қалы бұр тұрынре кенділер қайылыр, апылиенелылыр, бәбәлерін күтті. Ану саңаттың саңа қайықына да семенін ұладыныр ұқы. Туға сөтен қалыр сұрық көріңінерге. Участка сахалы тылынан тақсырсаның мұтетеніне кетенге болуын көрсек қадері.